Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта скейт-парк уҫӑлчӗ. Вӑл пӗр пин тӑваткал метр йышӑнать. Скейтбордистсемпе BMX велосипечӗсене кӑмӑллакансем унта халь хӑйсен ҫӑмӑл хусканӑвӗсене пӗр шикленмесӗрех пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. I really can't see. I guess I'll have to. Backside 180. Нолли, гребы, мануал, стеллы. Ҫаксем скейтбордингри трюксен ячӗсем пулнине малтан ку енпе интересленекенсем ҫеҫ пӗлнӗ пулсан, халӗ скейтбордистсемпе BMX велосипечӗсене кӑмӑллакансен ӑмӑртӑвне курма килнисем те вӗренсе ҫитрӗҫ. Вӑл Ҫӗнӗ хулара хута янӑ скейт-паркра иртрӗ. Унта Мускавран, Питӗртен, Хусантан, Чулхуларан тата ытти пысӑк хуларан килнӗ ӑмӑртуҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Икӗ ҫул каялла Олимп вӑййисен программине кӗртнӗ скейтбординг паян нумай ҫамрӑка хӑй тавра пухать. Флетленд, стрит, верт, фристайл. Чулхуларан ҫитнӗ Яков Пыркин дизайнер ҫаксем скейтпа ярӑнмаллин хӑйне евӗр уйрӑмлӑхӗсем пулнине пӗр такӑнмасӑр каласа кӑтартма пултарать. Хусантан килнӗ Павел Кондрашов сылтӑм ура хыҫалта тӑрсан регуляр, малта тӑрсан вара гуфи пулнине пӗлтерет. Для меня скейтбординг лично это... Маншӑн скейтбординг чӑн-чӑн пурнӑҫри вӑйӑ. Эпӗ компьютерпа вылямастӑп, вӑл мана килӗшсе каймасть. Мӗншӗн тесен унта экран умӗнче ҫеҫ ларатӑн. Кунта вара чӑн-чӑн туйса куратӑн. Паллах, амансан ыратнине те кунта хӑв ҫинче туйса курма пулать. Павел икӗ аллинче те пӗрер пӳрнине сиктерсе курнӑ. Федор Гагаринӑн суранӗ тата та йывӑртарах. Йӗтес шӑммине хуҫни те пулнӑ. Пӗрех ҫамрӑк алла скейт тытма чарӑнмасть. Яланхиллех ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ӑмӑртусене хутшӑнать. Ҫӗнӗ хулари лаптӑка вара суран сахалтарах пултӑр тесе тунӑ. Хӑвӑртлӑхпа пымалли сӑртсен сулӑнчӑкне тӗрӗс хатӗрленӗ. Яка бетон та кунта асфальт пек мар. Сама ее разработка, установка заливки. Ҫак спорт тӗсне пур енлӗн те пӗлекенсем кӑтартса тата вӗрентсе пынипе парк тунӑ. Бетон янӑ, пур йӗркене те пӑхӑннӑ. Лапамра пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, кӳршӗллӗ пысӑк хуласенчен те хатӗрленме килме пултараҫҫӗ. Тепӗр ик ҫултан Олимп вӑййисем пулаҫҫӗ. Хатӗрленме вӑхӑт пур. Ку паркра хусканусем тума вӗренекенсем те унта хутшӑнасса шанас килет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев.